Дыгуры районмӕ бацӕуӕны ӕвӕрд ис Чырыстийы цыртдзӕвӕн. Уыцы монумент районы цӕрджытӕ нымайынц сӕ фидауцыл. Конд у Рио-де-Жанейройы Чырыстийӕн цы стыр цыртдзӕвӕн ис, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ объект цы зӕххыл ис, уыимӕ фӕзынд кадастрон фарстатӕ. Скульптурӕйы фидӕн базонынмӕ Дыгуры районмӕ ацыдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Скульптор Дзанӕгаты Зауырбеджы конд Чырыстийы цыртдзӕвӕн бирӕ азты лӕууы Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районты хсӕн. Ивгъуыд ӕнусӕй абоны онг у дыууӕ районы арӕнты фидауц. Цыртдзӕвӕн кӕй зӕххыл лӕууы, уыцы фарста иумӕ дыууӕ хатты нӕ сывзӕрд. Специалисттӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй раздӕр уыд цӕугӕдоны иу фарс Дыгуры районы зӕххыл. Фӕлӕ донивылд цыртдзӕвӕны бын бахордта. Уӕд рахастой уынаффӕ, Чырыстийы цырт Ӕрыдоны районы сывӕрын. Фӕлӕ та ацы хъуыддаджы дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд. Цыртдзӕвӕн цы зӕххыл лӕууы, уый кӕйдӕр хи исбон у. Фӕлӕ цӕмӕн афтӕ рауад, уый нын бамбарын кодта районы зӕххыты исбонады специалист. Къамис кӕй, кӕй уыцы къамис куыстмӕ гӕсгӕ ацы рӕдыдтытӕ ӕрцӕудзысты раст. Чырыстийы цыртдзӕвӕн цы зӕххыл лӕууы, уымӕ Ӕрыдоны районы хицауад лӕмбынӕгӕй ӕркастысты, сарӕзтой сӕрмагонд кусӕг къорд дӕр. Уыцы хъуыддаг мах ӕвзардзыстӕм, мӕнӕ администрацийы сӕргълӕууӕг чи у, уый мӕнӕн бабар кодта, куыд къамисы хистӕр, афтӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддагыл бакусӕм, бацархайӕм ӕмӕ равзарӕм, цӕй аххосаджы фӕдыл ӕрцыдис Иосы зӕххы бынат, статуя кӕм ис Чырыстийӕн, уыцы зӕхх уырдӕм куыдӕй бахаудта, ууыл. Фӕлӕ мӕ бирӕ азты куыстмӕ гӕсгӕ зонын, уый уыди ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕрхъуыды рӕдзыдзинад, кӕцы скодта, зӕхх чи барста, уый кӕмдӕр фӕрӕдыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыддаг ӕрцыдис. Фӕлӕ цыбырдӕр рӕстӕгмӕ мах равзардзыстӕм, ме сраст кӕндзыстӕм, алцыдӕр йӕ бынаты сӕвӕрдзыстӕм. Куыд уыдис уыцы бынат, уый дӕр сӕхт кӕндзыстӕм. Зӕхх йӕхӕдӕг кӕм ма учеты кӕм лӕууыди, Уыцы бынат дӕр йӕ бынаты сӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ дзы алчидӕр цӕмӕй пълан уа, уый тыххӕй бакусдзыстӕм. Ныридӕгӕн кусӕг къорды уӕнгтӕ хъуыддаг бӕлвырд кӕнынц, скодтой рагагъоммӕ хатдзӕгтӕ дӕр. Куыддӕр зӕххимӕ баст фарстатӕ лыггонд ӕрцӕуой, уыимӕ ма цырд кӕй зӕххыл лӕууы, уый сбӕрӕг уа, афтӕ зӕхх суыдзӕн Дыгуры районы бӕрны. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.